Pessoal, ora é gravi. MPD ultrapassa tudo limite. Ou seja, na Cabo Verde gosi, polícia que devia daba exemplo, que devia impedi vandalismo, é polícia que ata ser usado pa pratica vandalismo. Modi ki Pulísia ta invadi instituison públika, Kámara Munisipal di kapital di bu país. Bu ta faze vandalismu en plenu dia. Kuzê ki pulísia ta dexa komu imajen? Pamodi kes pulísia nu sabe ma es foi mandadu, má é es ki bai. Pamodi es ten orden na Kabu Verdi, kes pulisia es ten ki izekuta orden pe prezerva se trabadju. Mas un kuza é sertu, pulisias, si nhos fika di ladu di kriminozu di sistema, isu ker dizer ki sima oji es ata uza nhos pe distrui povu i instituison publika di Kabu Verdi, Memu kuza manhan es pode faze kontra nhos, pamodi mpd ka ten amigu, mpd é interesi. Más un prova ma mpd é un kuadrilha di kriminozus. 35 anu di krimi na Kabu Verdi, bende tudu inpreza, distrui Kabu Verdi konpletamenti. Agó fla-m modi ki Pulísia Munisipal ta ataka Kámara Munisipal komu vândalus pamodi bu pode bai na óra sértu. Si bu ten un mandadu, bai ku mandadu na óra sértu i non ba distrui pórta pa bu entra, sabendu ki óra ki bu distrui kel pórta, pa kel pórta konpodu é dinheru di Stadu, di povu. Enton Kámara Munisipal é un instituison di povu. Ora ki un pulísia izekuta isu, e ata fla klaramenti ma e ka ten nun rispetu pa povu. Agora nha pergunta é u siginti, militar di Kabu Verdi, undi ki nhos sta? Ora ki militar di un país é pa garanti siguransa internu prinsipalmenti, mas isternu si for nisisáriu, ma prinsipalmenti internu. Ora ki partidus kriminozus ata uza pulísia pa distrui instituison públiku e ata viola konstituison da Repúblika. Ora ki Konstituison da Repúblika ta ser violadu, militar ten ki interven pa ripoi orden na país, pamodi Kabu Verdi ka é propriedadi di mpd. Prova ma mpd é kuadrilha di bandidus, bu ta bai odja na Konstituison di diputadus i di riprizentanti di mpd. Ka mi ki fla, sigundu un dibati la na asinbleia, un diputadu fla di kel otu di mpd ma el tene kazu na justisa. Agó fla-m modi ki konstituinti di guvernu é kriminozu ou tene i se marka judisial manxadu pa krimi. Ou seja, é un país governadu pa kriminozus, pesoas sen étika. I dipôs nhos ten fala di dimokrasia. Ou seja, kel atu di vandalismu la ta konprova más un bês ma Kabu Verdi ka ten dimokrasia. Nhos ata distrui tudu nhos imajen di dimokrasia. Enton, é óra di povu di Kabu Verdi uni. Manifestason frenti di Supremu Tribunal, pamodi é Supremu Tribunal ki sta pur ditras di tudu isu. Asima di instituison di Stadu é Supremu Tribunal. Mas, asima di Supremu Tribunal sta Konstituison da Repúblika. Ora ki Supremu Tribunal ata viola Konstituison da Repúblika ô ata fitxa odju pa ka odja ma Guvernu en izersísiu ata komete krimi kontra Repúblika, kontra instituison da Repúblika i kontra se própi povu, violandu Konstituison. Supremu Tribunal divia ripoba justisa. Mas Supremu Tribunal di Justisa, ora ki un Supremu Tribunal é fonti di injustisa, signifika ki kel país é un país invertidu. Pamodi Supremu Tribunal kondena Amadeu Oliveira pa un supostu krimi ki Amadeu komiti na djuda un arguidu fuji di país. Mas so ki Supremu Tribunal kometi un krimi au mesmu tenpu, pamodi Amadeu komu diputadu é konstituison, ou seja, é Asenbleia di Repúblika ki ten ki disidi. I Supremu Tribunal ultrapasa sima di kel regra di Konstituison da Repúblika. U ki ker dizer ma Supremu Tribunal ten ki ser distituídu. I ora ki Supremu Tribunal ka ta rispeta Konstituison, é la ki militar ten ki asumi se responsabilidadi. É ora di militar di Kabu Verdi asumi se responsabilidadi. Pulísia ka pode ataka un prizidenti di Kámara. Pa nhos ki ta atxa nau ma N ta difende PAICV isu mas akilu, fika ta sabe, ami N ka ten nun ligason ku ninhun partidu pulítiku, nunka N vota i nunka N ka ta vota pamodi é un sistema podri. Ma li sin, imajina si MPLA ta ataka un Kámara Munisipal, kapital di Kabu Verdi, imajina kuzé ki es é kapás di faze ku povu. En primeramenti, kel antigu prizidenti di Kámara di Praia, un tal di Oscar, komete krimi. Supremu Tribunal fika kaladu ka fla nada. Ki krimi? E toma dinheru pa prósimu 4 anus sabendu ki el sta na piriudu di kanpanha. Ou seja, é dinheru ki era pa djudaba kel munisípiu, dinheru di povu di kel munisípiu, ki el roba. I Supremu Tribunal ka faze nada. Pamodi kuzê? Pamodi Supremu Tribunal es é MPD, es é kuadrilha. Krimi, 35 anu di krimi, es ta fitxa odju. I es ta poi inosenti na prizon. Enton, úniku ki pode para Supremu Tribunal é militaris di Kabu Verdi. É ora di militar asumi ses responsabilidadi. Até pa imajen di nhos falsu dimokrasia. MPD é un vergonha men. Bu ta destrui instituison públiku ki é di povu. Mesmu kuza ku Carlos Vega. Kriminozu ki bende tudu inpreza. Inda ta leba stadu pa tribunal pamodi ma 130 kontu di penson me poku. Inda Supremu Tribunal ta da razon. Supremu Tribunal ten ki ser distituídu. MPD ten ki ser distituídu enkuantu partidu pulítiku, pamodi es viola tudu instánsia di juridison di Konstituison da Repúblika, tantu komu na Kámara Munisipal, tantu komu na Guvernu, tantu komu na tudu árias di justisa sosial. Pur izénplu, óra ki un prizidenti di Kámara komete krimi ki Oscar komete na toma dinheru individu na individa pa i Kámara Munisipal, el ten ki ser txomadu pa Supremu Tribunal pa poi orden. Supremu Tribunal ka faze nada. I dipôs MPD, es é es ten arti di di kes grandi bandidus. Kuzê ki es ta faze? Pa es disvia atenson, es ta akuza atual prizidenti di Kámara. N ta ripiti-u más un bês, bo ki é MPD, para di fanatismu. N ka ta difende partidu, ami N ka ten partidu. Nunka N vota, mi N ka konxe prizidenti di Kámara di Praia atual. Mas, en primeru lugar, ami é un kauverdianu. I li N ata fala pa fatus reais, krimis di mpd, u ki el ata sufri enkuantu prizidenti di Kámara Munisipal. di kapital di país i el é prizidenti di maior partidu di opozison. Mésmu asin, kuadrilha kriminozu di Kabu Verdi ata pirsigi-l. Imajina kuzê ki es ta faze kóntra povu. Isu signifika ma tantu Supremu Tribunal komu MPD é dôs instituison kriminozu ki ten ki ser distituídu. I ki ten ki faze isu é militar di Kabu Verdi pa toma puder, pa distitui tudu kes instituison la i povu pa fika djuntu ku militaris. Militaris, N ta fla nhos un kuza, anhos é tudu fidju di povu. Nhos presta sermon pa difende nhos pátria. Ora ki pátria sta en amiasa, nhos ten ki aji. I pulísias, sima ovi, sima povu faze na Nepal, ki inisialmenti pulísia staba kóntra povu, tanbê la na i Madagaskar, dipôs militar entra en favor a povu, enbóra ten txeu diskursu. Mas, pulísias di Kabu Verdi ka nhos komete mésmu éru. Pamodi si oji nhos submete a kriminalidadi di kuadrilha di mpd, diskulpa, signifika ki manhan nhos ata kondena nhos fidju a ser iskravu. É si ki dirijentis a 500 anu nhos lé nhos lé stória di nos pasadu pa nhos odja eru ki nu kometi na pasadu. MPDA ta kometi mesmu eru. Bendi si povu, pratika kriminalidadi kontra se propi stadu. Stadu é povu. Enton, na Kabu Verdi interu, povu ten ki labanta pa faze manifestason. I pulisia, nhos fika di ladu di povu. Pamodi mpd ka ta kontinua pa senpri na puder. I dia ki mpd kai, si nhos fika di ses ladu, ora ki nhos fiju, ora ki nhos si nhos kometi krimi kontra povu, Manhan nhos fidju ta pergunta nhos pamodi ki nhos faze akilu. I nhos ta po karni na txon pamodi nhos trabadja kontra interesi di nhos país. Nton é ora di nhos poi kabesa na txon, inkluzivi nhos ki é kumandanti. É ka pamodi ten un ierakia ki nhos ten ki izekuta kuza ki nhos mésmu nhos sabe ma é inkuretu. Mpd dja pasa tudu limiti. Es pode faze u ki nhos faze, ma nhos ka ta mata i i atual prizidenti di Kamara, nen nhos ka ta poi un dedu na el, sima nhos faze ku Renato Cardoso i ku i Katxas. Morti misteriozu. Pamodi? Pamodi sta la un ekipa, un kuadrilha di bandidus ki ata distrui no país. Povu, xa-m fla un kuza, si gosi bu ka faze nada pamodi bu tene medu, bu ata kondena pa manhan bu fidju ser skravizadu. Pamodi N fla ma mpd ata komete mesmu eru ki a 500 anus atras. Anos é un povu frutu di krimi, frutu di algen ki foi kriadu na gaiola komu animal. Nu divia djobeba pa tras pa nu ten mimoria, pa nu trabadja pa nu ka dexa mesmu lokura ripiti. I mpd ata leba Kabu Verdi na kel direson la. Partidu mpd ten ki ser distituidu i es ten ki presta konta na justisa. I Supremu Tribunal ten ki ser distituidu pamodi es ki ata enkubri tudu krimi di mpd.